Kigutit nakorsaat Karl Lennert Ungaaq kalaallini siullersaalluni kigutit nakorsaattut ilinniarsimasoq ukiuni 40-ngajanni sulereerluni 2017-imi decembarip qiteqqutilersoq soraarninngorpoq. Qujassuteqarlunilu decembarip 14-ianni Taseralimmi ilassaqatigiissitsivoq. Suleqatigiunnaagai ilaquttat ikinngutit allallu ilassaqatigiissitsinermi najuupput. Ualillu ingerlanerani Ungaap nipilersoqatigisartakkani appillattaaqatigai ilassaqatigiissitsinermi najuuttut erinarsoqatigisarlugit. Karl Lennertip soraarninngornerani najuuttut ilagaat Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi aqutsinermut pisortaq Malene Marie Nielsen. Kære Karl, tak fordi, at jeg må deltage i dag. Det er en ære. Det er ikke hver dag, at jeg kan få lov at sige farvel til en leder og en tandlæge og en person, alle i sundhedsvæsenet ved, hvem er. Asasara Karl, qujanaq peqataasinnaagama. Ulluinnarsiutaanngilarmi aqutsisumik kigutit nakorsaannik peqqinnissaqarfimmilu tamanit ilisarisimaneqartumik inuulluaqqusineq. Kikkut tamarmik nalunngilaatsit annertuumillu suliaqarsimasutit. Kigutileriveqarfiup peqqinnissaqarfiullu tamatuminnga qutsavigerusuppaatsit. Kalaallit Nunaanni kigutit paarineqarnissaannut peqqissuutinnissaannullu annertuumik sulisimavutit. Sumiiffikkaanullu arlaqaqisunut maligassiuisuuvutit. Kigutiginneruleriartornermut kivitseqataasimavutit suliniutinullu siuttuusarsimallutit ukiorpassuarni kingullerni angusaqarfiusarsimasunik. Qularinngilara kigutit nakorsaat takkuttarumaartussat ilittulli kivitsiniartarumaartut. Kigutinik paarsilluarnissaq anguniarlugu pitsaaliuinermik annertuumik Sisimiuni siuttuusimavutit. Isumaqarpungalu ukiut 35 kingulliit ingerlaneranni maani illoqarfimmiittut tamarmik kigutaat illit assappit passussimassagai. Qularnanngilarlu tamatuma kingorna kigutit kusanarneruleriartorsimasut. Kigutiginnerulersitsiniarluni suliniutini Kigutileriveqarfiup aallartittarsimasaani suleqataanikkut akisussaaffimmik tigummiaqartarsimaqaatit, tamakkulu pillugit isumasioqatigiittarnerni amerlasuunik pitsaasunillu tunniussaqartarsimaqaatit. Puigussanngilarput kalaallini siullersaallutit kigutinut nakorsanngoravit, kusanaq, kingornatigullu kalaallinut kigutit nakorsanngortartunut maligassiuisimavutit, nuannaarutigaarpullu tamanna takutissimagakku. Qularnanngilaq allat kigutit nakorsanngorniartarumaartut illit isumassarsiorfigalutit. Kigutilerinerulli silarsuaani kigutit nakorsaannaanngillat, kigutilerinermimi allarpassuarnik ilinniarsinnaasanik peqarpoq. Karlip inuusuttunut isumassarsiorfiusinnaanera kigutilerinerullu silarsuaani siunissami ilinniarusulersitsisinnaanera pingaartorujussuuvoq. Kigutileriffimmi ittuuninni suleqatinnit nuannarisaavutit suleqatigiinnerup suliffiullu pitsaasuunissaa pingaartikkakku. Sisimiunilu pingaaruteqarsimavutit kigutileriffik pitsaassutsimut naleqqussartuartarakku kigutilerinermilu atortutigut ineriartornermut malinnaatitsigiuaravit. Massakkut sulisuusut siornatigullu suleqatigisimasatit oqaloqatigigaanni eqqaajuaannarpaat tunniusimasuunerit suleqatinnullu paaqqutarinnilluartuusutit suleqatigalutillu nuannareqigaatsit. Ilisimasatit misilittakkatillu pissutigalugit Sisimiuni sulisut taarseraappallaanngillat aalajaatsuullutillu. Tamanna pingaaruteqarpoq kusanarlunilu. Tamanna nuannerpoq. Sulisummi suliffimmiiginnarusunneranni kinguneqartarpoq. Sisimiunilu innuttaasut nalunngilaat kikkut kigutiliffimmi takusussaallugit. Tassa illit suleqatitillu tamannalu pitsaaqutaasarpoq. 2015-imi kommunimi pissusissamisoorluinnartumik nersornaaserneqarputit. Peqqinnissaqarfillu sinnerlugu suliannut annertuumut qujarusuppunga. Nalunngilaralu siunissami illit soqutigisatit samminerulissagitit soorlu nipilersorneq. Nalunngilarali aamma suli qimalivinngikkitsigut. Nalunngereerparami Nuummi kigutileriffimmi takusussaagatsigit. Ilimanarluinnarporlu piffissap ilaani kigutileriffinni allani aamma naammattuugassaasarumaartutit. Taama oqarlunga qujarusuppunga, suliannut annertuumut qujanarujussuaq. Peqqissutsimut Pisortaqarfimmi aqutsinermi pisortaq Malene Marie Nielsen Karl Lennertip soraarninngornerani qujassuteqarluni taama oqarpoq. Qujanaq. Jeg siger mange tak for de pæne ord. Jeg vidste ikke, jeg var så god. Nej. Det siger de ikke? Ja. Vi har Uanga manna suliffinni naggataarlunga malunnartitsinnut qaaqqusaasut tamassi tikilluaqquassi. Minnerunngitsumik tikilluaqquakka paninnguarput Kista, aappaalu Aputsiaq Nuumminngaanniit maanga nagukkiartorlutik aggertut. Peqqinnissaqarfimmiit nagukkiartorlutik takkuttusi aamma tikilluaritsi. Tikilluaqquassittaaq suleqatit, ilaquttat, ikinngutit kiisalu nipilersoqatigisartakkakka. Tassa ullumikkut katersuuppugut Sisimiut kigutileriiffiani suliunnaarnissaa malunnartinniarlugu. Ukiuni arlaqaleqisuni soraarninngornissaq eqqarsaatigillattaartarnikuuara. Kisiannili qaqugorpiaassanersoq aalajangeruminaatsittarsimallugu. Ukiorpassuarni kigutit nakorsaatut sulinera nuannarinikuuqaara sulilumi nuannareqalugu. Ukiut 40-ngajaat ingerlanerini arlaqeqisunik qullersaqartarlunga sulinikuuvunga. Taakku qullersat ingerlatsilluarsimapput qutsavigisariaqarlutillu. Nuannaarutiginerpaanikuuarali nunarput tamaat sinnerlugu 2013-imi kalaallimik qullersartaaratta. Tassami arnamik pikkorilluinnartumik nunatsinni pikkorilluinnartumik ningioqaleratta. Ukiuni amerlaqisuni naalakkersuinermi suliaqartuni taakkartorneqartuartarpoq. Nunatsinni suleriaatsit kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaanngornissaat anguniarneqassasoq. Oqaatsit apeqqutaatinnagit. Nunatsinni kigutileriffinni suleriaaseq piffissami sivikitsumi aaqqissuunneqarpoq sulisut tamarmik oqaatsit apeqqutaatinnagit peqataasinnaanngorlugit. Minnerunngitsumillu suleqatit tamarmik periarfissinneqarput qullersaminnut saaffiginnissinnaanissamut oqaatsit apeqqutaatinnagit. Soraarninngornissaq eqqarsaatigisaraluarlugu ningiusoq tapersersorusullugu kinguartitsisarsimavunga. Ukioq mannali ukiup aallartinnerani tupannaqisumik soraarniuteqarmat aalajangersimavunga kigutilerisutut sulinera annikillisarniarlugu. Tassalu maannakkut taamaaliorlunga aallartippunga. Imaluunniit aallartisarpunga. Kigutit nakorsaatut sulinerma annerpaartaa maani Sisimiuni inunngorfinni alliartorfinnilu ingerlannikuuara. Tassami marsip 1983-imi maani sulilerpunga. Maajimilu 84-imi ittunngorlunga. Ukiut ingerlanerini kigutit nakorsarpassuit suleqatigisarnikuuakka. Suleqatillu utoqqaliartornertik ilutigalugu inuusunnerusunik taarsisarnerat qanimut malinnaaffigalugu. Oqartariaqarpunga ukiuni amerlaqisuni sulininni pikkorilluinnartunik aalaajatsunik tapersersuisunillu suleqateqarama. Taamak sivisutigisumik maani sulisimaninnut peqqutaaqataalluinnarpoq pikkorissunik suleqateqartuarsimagama. Soorlu oqaatigereeriga kigutit nakorsaatut sulineq nuannareqaara. Suliaq nuannersoq kisiannili aamma ilaatigut ilungersunartunik nalaataqarfiusartoq. Kigutit nakorsaatut sulininni sapinngisannik pitsaanerpaamik sulerusuttarpunga. Tassami taamaattussaammat. Suliat torersumik isumannaatsumillu suliarinissaat pingaartitaraara. Taamaaliussagaannilu piareersarluarsimanissaq pikkorissartuarnissarlu pingaaruteqarput. Neriuppungalu ukiut ingerlanerini suliarisarsimasarpassuarma tamanna malugisimassagaat. Ukiuni arlaqalerisuni arnarpaat angutitatuaajuarnikuuvunga. Ilaatigullu tamanna qatsunnarsilaartarluni. Soorunami aamma nuannersortaqartaraluarluni. Qujanartumilli piffissami kingullermi Ole, nu nævner jeg dit navn. Ole anguteqatigileraakku iluaallappoq. Tamatumunngalu qutsavigerusuppara. Iluatsillugulu qutsavigerusuppakka maani kigutit nakorsaatut sulininni kigutilerisut marluk kingulliit suleqatigisakka tassalu Mina Olelu. Maannakkut tassa Sisimiut kigutileriffiat qimattussanngorpara. Kigutit nakorsaatut sulineq nuannareqigakku ukiup ilaa nunatsinni taartitut sulisartussatut imminut neqeroorutiginikuuvunga. Neriuppungalu peqqinnissaqarfiup piginnaaninnguakka atorluarusussagai. Suleqatit Kaammattorusuppakka suliffitta ingerlalluartup taamaattuarnissaanut ilungersuuteqaqqullusi. Tassami ilissi suliffiup qiteraasi nukigalusilu. Naggataatigut aggersimasut tamassi tikilluaqqoqqippassi. Suleqatinnguagut toqukkut qimagunnikut eqqaamanaqaat taakkualu eqqaaleqarnerat utaqqilartugulu. Qujanaq. Karl Lennartip suleqatigisimasai sinnerlugit Agnes Kleist Kaalimut qujassuteqarami aallarniutigaa nunatsinni kigutileriffinnut pisortaasimasup Oline Hansenip inuulluaqqussutaa. Asasara Kaali, qujaniarpunga ukiuni arlariilersuni ilisarisimalersimagakkit inuttut suliffimmullu tunngasunik saaffigisinnaasarsimagakkit. Minnerunngitsumik qullersatut sulininni tapersersorluartarsimagamma tamanngami uannut pingaaruteqarsimaqaaq tuppallernartarsimaqalunilu. Neriuutigaaralu siunissami suleqatigilluartarsinnaallutit ulloq nuannersumik ukiorpassuarni suleqatitit ilagalugit atorluarisiuk. Oline. Sisimiunilu kigutileriffimmiut sinnerlugit Agnes Kleist nangippoq. Asasarput ittorput Karl, nuannaarpunga oqaaseqarfigilaarsinnaagakku, nuannaarutigaara peqataasinnaagama. Ukiut arlaqalersut ittuusimanerit tamaat ukiut 31 suleqatigereerlutit eqqarsarnaqaaq suleqataasuulluni. Nuannersuni nuanniitsunilu taakkumi illuatungeriittuaannaramik. Qujanartumilli nuannersut amerlaneroqaat. Suliarpassuatit innuttaasunut kigutilerinerpassuatit amerlaqaat. Innuttaasut sinnerlugit qujarusuppunga. Kigutilerinerit, kigutinik narlorsaanerit meeqqanut soqutigalugu ukiorpassuarni ingerlassimavat qularnanngitsumillu nuannaarutigeqisaannik pilattaanerit assigiinngitsut sapiillutit ingerlattarsimavatit saniatigullu allaffissornerpassuit. Tupinnaqaaq piumassuseqarsimaqalutit piginnaaneqarfigalugit ingerlassimavatit. Nunaqarfiliartarnerit ukiut tamarluinnaasa kigutileriartortarpatit qaammarsaaffigiartuutigalugit maannamut angusaqarfigilluarsimasannik. Karsi Townsend nassartarlugit angallammik ornittarlugit. Taamaallutami ilaanni pingaarutilinnik qimataqarsimariarluta naveersivataartarpugut soorlu imatut: Qassissaamita angalaleramik. Qujanartumilli taakkua nuannersunngorlugit anigorsinnaasaratsigit. Karis strategi peqataaffiginikuuat ineriartuutaaqisumik qaammarsaaqataaffigalugulu. Pingaartitarivat ullutsinnut nutaarsiassanut malinnaassasugut kursus ilaalu ilanngullugit kigutileriffiup atortutigut pitsaanerpaamik kigutinik atortutigut isumannaallisaanikkullu kiisami isumannaarparput, kigutileriffittaarpugut malitsigisaannillu journalføring COSMIC atulermat. Suleqatikorpassuatit tamaasa nunanit allaneersut suliartortartut tamaasa eqqaamanaqaat. Siunissamik qaamasumik kissaallutit ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik ilaqutannguatillu. kissaallusi qujaqqippunga ukiuni taakkunani tapersersuilluartarninnut uummami pisumik qujangaarpunga. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Agnes. Suleqatigiillu qujassuteqarlutik Karl Lennartimut tunissuteqarput. Karl Lennart ukiorpassuarni tunissimaninnut qujanaq. Taanna isumaqarpoq. Taanna isumaqarpoq ittutut qimunnikuugavit. Suleqatigiit erinannguamik kissaateqaramik oqaatigaat erinaq kissaatigisartik suliffimminni erinarsullattaartakkamik ilagigaat taannalu akunniliunneqarpoq. Ualip ingerlanerani Kaali nipilersoqatinilu appillattaarput akunniliisarnerannilu suleqatigisimasaa kigutit nakorsaat Miina Musavi erinarsortoralugu juullisiummi akunniliipput. Juullisammut qilanaarnaq pigaara. Ikinneqarmat qamarisoq igalaani. Tusaavakka meerarpassuit nipat nuannarisut erinarsornerarlu illuni tamaani. Anaanaga ataataga ilagisinnaaq. Saaniinnut pillusi apitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaarnarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Suleqatigiit Kaalimut tunissutaat Miinak tunniuppaa. Vi håber, det bliver en dejlig reception, der vil give os skønne minder, og vi ønsker dig alt det bedste fremover. Qujanarsuaq, mange tak. Qujassuteqarluni oqaaseqartut ilagaat Anissi Svane Johansen. Sisimiut Kommuniugallarmat innuttaasut illorisimasaanni ukiorpassuarni ningiuullunilu pitsaaliuinermut siunnersortaasimasoq. Ukiorpassuarni aamma uagut suleqatigiissimagatta innuttaasut illuata, illuani ningiuunerma nalaani aammalu pitsaaliuinermi siunnersortaanerma nalaani suleqatigiissimaqaagut. Suleqatigiiffipput pilersinikuusarput ikorfaq aqqutigalugu. Ingerlaqqitsinnaga apuussassaqalaarpunga aamma inuulluaqqussutinik. Ikinngutigut Nanna Hans Vikkulu inuulluaqquaatsit, ullumikkunngooq immikkut ittumik eqqarsaatigissavaatsit. Tassa suliffeqarfiup pisortaata qanoq ittuunera peqqutaasorujussuuvoq suliffeqarfik qanoq ingerlaneranut. Illit oqaatigineqareersutut tamanna piginnaasaqarfigivat. Aammalu malunnaateqarfigilluarlugu suliffiup iluaniinnaanngitsoq nunarpulli tamakkerlugu. Tassani suleqatigiiffinnguatsinni Ikorfami pissuserisatta ilagisimavaat ukiut tamaasa U-46-mi ingerlatsisarluta. Taassumalu kingorna Sisimiut Kommuniugallaratta Itillimut Sarfannguanut kingusinnerusukkullu Kangerlussuarmut angalasarluta. Angalanerpassuupput, tassami ukiut 20 missaanni suleqatigiippugut uanga allamik suliffittaarnissama tungaanut. Eqqaamasassarpassuupput arnartatit taakkununnga angalanernut ilaatittarpatit. Kretaanerusarpoq Tippulu. Qaatittaqaagut, inguttaqaatsigit. Tassa nunaqarfinni peqqinnissaqarfiit qanatiani sinnguttarata taamannarsuulluta. Madrassinut tutilluta. Naggataagut suni tamani kissaappakkit ajunngitsunik. Uggornaqaaq maani vikariusassanngitsutit tusarlugu. Imaassinnaavoq taanna aaqqinneqarsinnaasoq. Imaattoq. Eqqaalaarniarlugu una nunaqarfiit arlaanniilluta. Isumaqarpunga arfininngornikkut ullaap tungaaniusoq. Pisiniarfeqqamiilluta iserpallakkamik qarrutaartut. Immaqa sinippiarsimanatik qinniaaluttut. Taava ilisiviit portusuujugamik uagut isersimalluta ersinnata. Oqarpallakkamik uku taakku. Taakkua pitsaaliuseralaat aallarpaat. Suu, tassa, qanormaa taava tusaasoorlu taassut. Suu, tamani ajunngitsunik kissaallutit, peqqinnissannillu minnerunngitsumik. Qujavugut Aqqaluliilu ilaatikkatsigut. Atorusukkaluarpara imavikkut. Nuannarisat. Karl Lennartip soraarninngorneranut atatillugu ilasseqatigiinneq nuannersumik erinarsoqatigiiffiusarluni naammassineqarpoq. Ullorlu taanna ullaap tungaani Kaali TV-mi aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoralugu immiupparput. 1978-imi kigutit nakorsanngorpunga. Københavns Tandlægehøjskolemi taamanikkut ateqarpoq. Ukiut tallimaasarpoq ilinniarneq. Tassa nalinginnaasumik kisianni ilaatigut takunerulaartarpoq taanna ilinniarneq soorunami. Taamanikkut naammassigavit, sulinerit sumimut aallartippiuk? Tassa 1978-imi september aallaqqaataani Nuummi kigutit nakorsanngorpunga. Taamanikkut imaattoq Punini, Knud Punini taamanikkut Nuummi ittuuvoq. Taavalu Nuummi kigutit nakorsaavunga ukiut sisamat affangajallu. 83-imi imaat februaarip naalernerani maanga nuuppugut Sisimiunut. Taamanerniillu Sisimiuniittuaannarpit? Tassa januaarip aallaqqaataani 83-imi maani kigutit nakorsanngorama. Taava maajimiusoraara, maajip aallaqqaataani taava maani ittunngorpunga. Taamanili, tassa tamaaniiginnaavippunga eqqarsaatigissagakkaanni ilaatigeriarlunga illoqarfinni allani suliartulaartarnikka soorlu Nuummiitillunga Avanersuarmi sulilaarnikuuvunga, Qaanaami. Taava 96-sioqqooqaaq aamma Upernavimmi sulinikuuvunga. Taavalu aamma Kullorsuarmi Nuussuarmilu aamma sulinikuullunga. Aamma Qaqortumi sulitsiarnikuuvunga. Aammalu aamma Maniitsumi aamma ikiortaalaarnikuullunga kigutit nakorsaqaminnera peqqutigalugu. Kigutilerisunngoreraavit kingornatigut aamma kisianni tassa sulinernut soorunami atalluinnartumik ilinniaqqittarsimavutit. Tassa sulineq pingaartittorujussuuara pikkorissartarneq tassalu ukiorpassuit ingerlaneranni pikkorissartuartarnikuuvunga, ingammik ima tandlægeforeningi ukiumoortumik pikkorissartitsigaanni taanna ukiorpassuarni ilaaffigisarnikuuara ukiut tamarluinnangajaasa. Suunerusarpa tamakku pikkorissartaffiit? Uanga soqutigisassami nalinginnaasumik makku suliassat saniatigut soorlu makku kigutinik putunik sulinerit saniatigut uanga pilattaani soqutigisarigakku nuannarigakku taavalu aamma qanngup iluanut nappaatinut tunngasut soqutigalugit aammalu nakorsaatinut tunngasut tamakkua imaattorlugit aamma soqutigalugit tamakku annerusumik toqqartarpakka nammineq toqqartuisaratta. Taavalu aamma taassuma saniatigut kigutinut narlorsaanermut tunngasut taamaattoqaraangat imaat ilaaffigisarpakka. Tamakkuninnga suliaqarnikuugama ukiorpassuit tassa ukiut 30 missaanni kigutinut narlorsaaneq aamma maani ingerlanikuuara. Una kigutinut narlorsaaneq immikkut ilinniagaluarpoq, kigutit nakorsanngoreernerup kingorna ukiut pingasut imaat ilinniagaavoq taanna. Kisianni tassunga 1980-ikkut ingerlaneranni taamanikkut kigutit nakorsaqarfinni sulisut ataatsimut ukiut marlukkaarlugit kursertarallaratta taamanikkut tassunga tunngasunik kursertinneqaratta Per Jensenimik atilimmik. Taamanikkut taassuma assut soqutiginnilersikkaminga. Taavalu taanna soqutiginninnera tunngavigalugu nammineerlunga paasiniaasarlunga atuartarlungalu taava nammineq nassaarsiorlunga. Taavalu aamma kigutit nakorsarpassuinik taartaasunik sulisoqartarnikuugama ilai aamma tamakkuninnga ilisimasallit, tamakkuninnga ilinniarsimasut. Taava tamakku aamma atorluarlugit tamaaniikkaangata ilinniarfigilluartarlugit taamatut ingerlanikuuvugut. Soorunami aamma suleqaterpassuit aqqusaartarsimassavatit kigutilerisuinnaanngitsut kisianni aamma kigutigissaasut allallu kigutileriffimmi suliaqartartut. Tassa inuit maanimiuinnaanngitsut kisianni aamma avataaninngaanniit suliartortut suleqatigisarsimassavatit. Tassa kigutit nakorsarpassuit ukiut ingerlaneranni suleqatiginikuuakka. 1990-ikkut aallartilaarnerata tungaanut sivisunerusumik atorfeqartarput, aalajangersimasumik atorfeqarlutik. Kisianni taassuma kingornatigut taartaasarpassuit tikittartut suleqatiginikuuakka kigutit nakorsaat. Taavalu aamma ima sivisutigisumik sulinikuuvunga, imaat soorlu kinguaariit taarseriartornerat ila sulisut utoqqaliartornerat tunngavigalugu soraarnerat taavalu allanik taarsersornerat taanna tamaat qanimut malinnaaffiginikuuara. Ilaatigut tusartarpagut kigutilerisunik amigaateqartoqartartoq nunatsinni. Illit qanoq malugisimasarpiuk tamanna? Qujanartumik uagut Sisimiuni malugisorsuuneq ajorparput taanna, imaat kigutilerisunik amigaateqarneq. Tassani peqqutaavoq, soorlu ukiuni arlaqaleqisuni ukua kigutit nakorsanngoreerlutik, ilai soraarninngoreerlutik sulerusuttut Sisimiunukarusuttarami assut. Taavalu aamma taassuma saniatigut kigutit nakorsanngoqqammersut misilittagaqarusuttut arlalippassuit maanga qinnuteqartarami. Taava taamaalillunga aamma ukiuni amerlaqisuni kigutit qallunaaqaat kigutit nakorsanngoqqammersut ilinniartittarnikuuakka qanoq kigutit nakorsaatut sulisoqartartoq. Suliinnanngilatit tamakkua aqqusaartariaqartarpatit ilinniartitsinerit allallu? Tassami suliutigalunga tassa imaattortarpakka. Aamma kisianni ilaatigut assut suliakkersuutaasarput soorlu tamakkununnga aallarteqqaat ilaatigut misilittagaqanngivittarami taavalu ilaatigut soorlu aallaqqaataani kigutit nakorsaat marluk suliassaat suliarisariaqartarlugit. Ilinnut sulilarnerusarsimava tamakku aqqusaartarnerit? Suu, taama oqartariaqarpunga tassami. Sulilarnerungaatsiartarpoq soorlu annerusumik tassami suliatsinni ilaasorujussuugamik kigutaarsisarneq ilaa. Taava ajoraluartumik kisianni taamaakkami. Taavalu aamma ilaatigut kigutit peerniarnerit ajornaatsuinnaannik ajoramik. Tamakkuninnga ingammik taarsiiniaraluarlutik sapilersut assut. Allanik suliaqarniarlunga uteqattaarfigisarpakka sarnikuuakka. Ukiorpassuit sulereerlutit soraarninngulerputit, qanoq misigisimavit ulloq kingulleq suliffigigakku? Assut misigisaq eqqumiikujuppoq, tassalu aamma tamakku suliarisama paasillugu ullut kingulliit sulisunga qutsavigalungalu, assammillunga pisaravinnga tuppallernarpoq assut uani. Kisianni tassa aappaatigut taamatut misigisaq eqqumiikujukkaluarluni aalajangernikuugama kvinnit nakorsatut suliunnaavinniarnanga, tassa manna Sisimiuni ittuuneq qimakkallarlugu taava imminut neqeroorutiginikuuvunga ukiup ilaa nunatsinni arlaannik sulisarsinnaalluni imaattartitut. Taamani taannalu eqqarsaatigigakku tassa imatut arloqunarpallaanngilaq suliffimma qimanniarnera maani, tassami uanga kvinnit nakorsaatut sulineq nuannarisorujussuugakku. Taava nalunnagu qilaartassallugu ukiup ingerlanerani. Januaarip aallaqqaataaniiffissagaluarpoq, kisianni feriassaqalunnermik. Taakku feriassakka, feriassaanga uani ukiup sinnerani. Kisianni tassa naatsorsuutigaara januaari naallugu feriassallunga. Taava taassuma kingorna imaat atorusunneqassaguma arlaannik neqeroorutiginikuuvunga. Tassa oqariaravit suli sulilaartarumaarlutit, tassa nunatsinni kigutilerisassat suli atorfissaqartinneqangaatsiartuassammata aamma taanna tassami tunuavinnianngikkallarput atorfissaqartinneqartillutit. Tassami sulisinnaasarlutit. Misigisimagama suli piginnaaneqarlunga. Taavalu aamma nalunnginnakku nunatsinni piffinni assigiinngitsuni amigaateqartuaannartoq kvinnit nakorsaanik. Taamaammat tassa qilanaarpunga aamma kigutilaarnissannut. Kigutileriffimmi kanani suleqatigisimavatit, suleqatitit ukiorpassuarni. Qanoq misigisimasut malugisimavigit soraalersutit? Tassa ila imaattoq. Taakkuinnaanngillat kisianni aamma makku suliarisartakkakka qanoq soraarummi pisussaagut, taava aamma sulisut ilaat taama oqartarami, kisianni oqarpoq allani aamma kvinnit nakorsaqarpoq. Suu. Qularnanngilaq maqaasissagaat. Taamaakkunarpoq, uangattaarmi soorunami aamma maqaasissaqaakka soorunami. Aamma suleqatigiinnerput nuanneqigami taakani assullu uanga isumaga malillugu aaqqissuulluakkami sulilluta. Kigutileriffik takanna nutarternikuuvoq. Tassa ukiorpassuit taanna atuarfitoqannguaq nutartinngikkallarmat aamma kigutiliffittaa nutaanngiliartortoq malugisimassagakku malittaralugulu. Qanoq ippa nutaanngornerata kingorna takanna? Tassa ukiuni aasani tullerani pingasuni nutartillattaarnikuuvoq, tassalu ukioq manna, aasaq manna, ukiaq manna tassa naammassilluni, tassa ukiaq manna issiaviit qangarsuarli suligaangatta tamakku tandlægestolinik taasartakkagut. Taakku taarsersornikuupput ikani issiaviit tallimat pitsassuarnik ilaatigulluunniit naqippiarnagit nikittartunik. Taavalu katerisimaartarfipput ulloq qiteqqukkaangatta nerisarfipput taanna aamma allingaatsiarnikuuvoq, taava aamma inuit iseqqaartarfiat ilaanni receptioni aamma allanngunngaatsiarnikuullutik. Igalaallu taarsersornikuullutik suliffipput iluallattorujussuunikuuvoq, assut suliffigalugu nuannersinikuuvoq, siornatigut naleqqiullugu. Igalaat ussiitsut taakku taama taarserneqaramik uagutsinnut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Siornatigut igalaat taakku qanoq maluginikuusarput? Malugisartorujussuuvoq, ingammik ukiukkut anorlertillugu qiungajattarnikuugatta. Massakkut malugisoqaasi. Malugisuttorujussuuvoq massakkut, suu. Tassa atortutigut aamma nutarterpusi. Atortutigut tassa nutarterpugut aamma atortut pitsaanerpaat ilaat massakkut atortualernikuuvugut. Karl Lennartip oqaatigereeraatut Sisimiuniinnaanngitsoq sulisarsimavoq. Sinerissap ilaanut suliartortinneqartarami. Tamakkua qanoq misigisaqarfigisarpigit, soorunami nikilaarlutit aamma immaqa iluarisassagakku allanik suliartorlutit? Suu, imaat soorlu Nuummi tandlægeullunga kvinnit nakorsaallunga 80-ikkut naalernerani, 80 naalernerani, Qaanaami suliartornikuuvunga taarseruttortoq. Taamanikkut september, oktoberimi. November, decemberimi taava uterluta imaat, kigutaasiortumik aappaqarlunga. Taamanikkut eqqumiitsorujussuuvoq siullermik suleqqaalaarama paasinnissaq perakka Avanersuarmiut taava ikiortigaanni utserisorusarpara. Taava kisianni kigoratigut paasisalerpakka. Sapaatip akunnerata missaani qaangiummat, sapaatip akunnerata missaa qaangiummat paasisalerpakka qanoq oqaluttut. Taavalu assut misigisaq eqqumiippoq taarnersuaq taanna sulilluni aamma inuit assut tamakku taavanarmiut inussiarneramik assut ilakkuminarlutik nuanneqarutillu taavalu aamma utoqqarnik napparsimmavimmikami taanna suliffipput. Utoqqarnik uninngasunik aamma kammaqartarama oqaloqatigerujoortarlugit. Taava assut quianartunik aamma naammattoorsinikuuvoq. Eqqaannguatsiaranut aamma nunaqarfinnut suliartortarsimallutit ilaa. Tassami soorlu Upernavimmi suliartorpunga 96-imi kisianni sivikitsuinnarmik taavalu tassani sulininni imaattut Kullorsuarmut nunaqarfiit avannarlersaannut suliartorpunga, suliartornikuuvunga taavalu aamma Nuussuarmut. Taama, taavani taamatut sulineq allaalaarpoq uagutsinnut naleqqiullugu kigutai, meeqqat kigutai uagut nunaqarfitsinni suliatsinnut assersuussassaannginnamik ajornerungaatsiaramik. Nunaqarfinni sulineq eqqaagakku maani, Sisimiut eqqaani nunaqarfiup Itilleq Sarfannguillu taamanikkulli ornittuartarnikuuvugut siullermik ukiumut marloriarluta. Taavalu kisianni ukiuni kingulliunerusuni pissutsit pitsanngorpallaaqimmata ukiumut ataasiaannartalernikuulluta. Oqaatigisinnaavaralu nunaqarfimmi meeraaqqat, meeqqallu kigutaat taamanikkumut aallarteqqaarnitsinni naleqqiullugu pitsanngarnerujorujussuaqarnikuupput. Kullorsuaq Nuussuarlu taagakkit suliffigalugit makku tandlægestolen taaneqartartut atortussallu allat illoqarfinninngaanniit aamma immaqa sanilliullugit pigineqarunanngimmatit tamakku. Suu, tassa. Qanoq Angallattakkanik peqartarpugut. Angallattakkanik soorlu issiavikasiit imaallugit eqitsittakkat taava atuleraangatsigit siaartarlugit allallu kompressorillu. Milluaatillu oqimaatsorujussuit tamakku nassartarpagut tassa. Taamanikkut uanga taavani Upernaviup eqqaani suligama taamanikkut suli sikunngitsoq taava umiatsiamik atorluta angalasarpugut taava atortugut soorunami angallakkuminarpoq taamaalillugit. Kisianni ilaatigut qimussimik suliartortarsimapput ukiorpassuarni uanga taama misilinnikuunngilara taavalu aamma helikopterimik ukiuni kingullerni ukiukkut. Atugassarititaasut suliffigisassannik assigiinngittarsimassaqaat. Suu. Illoqarfinni sanilliullugit nunaqarfinniikkaanni. Uu, kisianni maani Sisimiut eqqaani Itillimi Sarfannguanilu ukiorpaaluit matuma siornatigut Pikkani Skole 2-mi atortugut kasiilerneqarmata imaat uanga isumagitikkakku Sarfannguani Itillimullu nuunneqassasut. Taamaalilluni tassa ukiorpassuarni issiavinnik ajunngitsunik issiaveqarnikuuvugut, taavalu imaattoq ikkussorneri akeqarpiarnikuunatik taamanikkut tassa Sarfannguani Itillimullu suliartuleratta Nukajaaq Christian Lindner taamanikkut napparsimavimmi maskinmesteriusoq. Taanna ilagisaratsigu taavalu Matiaaqqamut ilaalluta taava Matiaaq aamma elektrikerioriarami. Taamaalilluni iluatsilluinnarlugit suliarinikuuaa ikkussuullugit annerusumik akeqanngitsumik. Taava nunaqarfinni iluaqutigilluartarpisi? Ilaana tassa issialluarnerugami ila tamakku soorunami uagut sulinissatsinnik naatsorsuulluta suutigalugu suliat. Taamanikkut kigutisilerusunngornerninngaanniit ullumikkumut nunatsinni innuttaasuusugut kigutinik paarsinerput qanoq ineriartorsimava? Oqaatigisinnaavara assorujussuaq pitsanngorartoq toqornikuusoq. Ingammik aaqqissuussamik nuna tamakkerlugu suliniut, kigutit paarinissaannik suliniuteqarneq karrierestrategi-mik taaneqartartoq 2007-imi aallartinneqartoq taanna aallarnerfigalugu suliniut aaqqissuulluaqqissaakkamik aallartinneqarami taamanikkut taavalu ukiut tamaasa kigutit misissorneqartuartarlutik qanoq isikkoqarnersut taavalu ukiut tulliini aamma. Taamaalillutik takuneqarsinnaalluni pitsanngoriartorneq qanoq annertutigisoq. Tassami meeraaqqat arfineq-pingasuninngaanniilli qaammatillit aallarnerfigalugit massakkut tamanna suliniut ingerlanneqarpoq ukiorpaalussuarni ingerlanneqarnikuulluni. Tassanilu kigutigissaasut, kalaallit kigutigissaasut tuniniarnikut assorsuaq pingaaruteqarpoq. Taakkuami annerusumik taakkuninnga suliaqaramik. Paarsilluarnissaq taanna pimooruttuassagutsigu illit kigutilerisutut suut kaammattuutigisinnaavigit? Oqarsinnaavunga meeqqanut pitsanngoriartorneq ajunngikkaluaqisut kisianni suli inersimasut kinguarsimalaaramik. Tassa innersuutigiinnarsinnaavara ullut tamaasa kigutit salittassagaat ilu eqqorluarlugit taava tassa imaattoq. Ajornerpaavissanngillat taava. Aamma qasseriarlutit salissanerigut isumaqarfigineqartarmat kigutilerisup qasseriarlutit saliisarnissarput innersuussutigisinnaava? Uanga taanna apeqqutaatippallaarneq ajorpara tassami kigutit ullormut taamannaarlugu salineqarsinnaapput eqqorneqaratillit kisianni. Kisianni tassa kigutit eqqaqqissaarlugit salikkaanni ullormut ataasiarlugit. Imaluunniit marloriarlugit tassa naammaqaaq. Ila eqqorneqartussaagamik salikkaanni. Ila saliisarami imaaliallalaaginnarlugu ullormut qasseriarlutik pinerporluunniit. Ukiuni 40-ngajanni kigutit nakorsaattut sulereerluni Karl Lennartip Ungaap inuusuttunut kaammattuutigerusunnerarpaa kigutit nakorsanngorniarnissamut soqutiginnikkunik tassunga ilinniaqqullugit nunatsinni kigutit nakorsaat atorfissaqartinneqartuartussaammata amigaatigineqartuartarmatalu. Soorlu tamaani naluneqanngitsoq ukiuni atukkatsinni massakkut Kalaallit Nunatsinni kigutit nakorsassaaleqineq annertungaatsiarpoq. Tassami annertuumik taartaasartut sulisorisaratsigu. Taavalu aamma kalaallit kigutit nakorsammissaannut ilinniarsimasut massakkut inuusukkunnaaramik. Soorlu uanga soraarninngulerpunga aamma arlallit 50 sinnerlugit ukioqalereerput. Taakkulu aamma soorunami ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata soraarninngortussaassutik. Taamaammat assut inuusuttut kaammattorusukkaluarakka kigutit nakorsaatut ilinniaqqullugit suliaq soqutiginartoq, soqutigigaanni soqutiginartoq, pissanganartoq, suliarineqarsinnaammat taamaattumik ilinniarneq soorunami imminut piumaffigisussaavoq kinaluunniit, taavalu anguniagaqarani soorunami imminut piumaffigaluni angusassaq tamatigut anguneqarsinnaavoq. Kaali qujanaq pulaalaariuk. Illillu.